Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. InsyaAllah pada hari ini kita masuk pasal yang kedua, iaitu tahakkuk. Tahakkuk iaitu merupakan fasa setelah tatahur. Tatahur iaitu penyucian ataupun takhalli. Takhalli diikuti dengan tahalli. Setelah kita mengosongkan jiwa daripada segala sifat-sifat mazmumah, maka tiba masa untuk kita menghiaskan jiwa kita dengan al-akhlaq al-mahmudah. Dalam kitab ini dia gunakan istilah at-tahakkuk, merealisasikan maqam-maqam yang perlu untuk kita mencapai ketinggian di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kata dia tahakkuk terdiri atas hal-hal berikut. Yang pertama tauhid dan ubudiyah. Yang kedua ikhlas. Yang ketiga sidq, benar kepada Allah. Yang keempat zuhud. Yang kelima tawakal. Yang keenam mahabbatullah, cinta kepada Allah ataupun kasih kepada Allah. Yang ketujuh takut dan harap, al-khauf wa ar-raja. Yang kedelapan taqwa dan wara'. Yang kesembilan syukur. Yang kesepuluh sabar, taslim. Taslim makna kita menyerah kepada Allah, dan juga redha, kita menerima segala ketentuan Allah. Yang ke-11 muraqabah dan musyahadah. Dan yang ke-12 taubat terus menerus. Pengantar, intro daripada pengarang iaitu al-alama Syekh Sinhawa. Kata dia sesungguhnya maqam yang tertinggi bagi manusia, dan dari maqam ini akan muncul semua maqam yang tinggi, adalah maqam ubudiyah yang didasarkan pada tauhid. Itu yang maqam yang paling tinggi dan juga pada masa sama menjadi pemula. Dan maqam ini adalah maqam pemula dan juga maqam penghujung, iaitu maqam ubudiyah yang didasarkan pada tauhid. Dari maqam ini muncul ikhlas, muncul sidq, benar, syukur, zuhud, tawakal, takut, harap, cinta dan taqwa. Oleh kerana itu, maqam ini kami jadikan sebagai pembahasan pertama dalam fasal ini fasal tahakkuk ini, iaitu tauhid dan ubudiyah. Kemudian setelah itu menyusul maqam-maqam hati yang lainnya. Realisasi hati akan maqam-maqam ini termasuk faridah rabbaniyah. Jadi usaha hati kita untuk mencapai maqam-maqam ini merupakan kefarduan rabbani, kefarduan yang dituntun oleh Rabb, oleh Tuhan atas manusia. Oleh sebab itu harus dikerahkan daya upaya untuk mencapai maqam ini dan ditempuh jalan yang dapat merealisasikannya. Jadi masuk kita pada maqam yang pertama, iaitu maqam pertama yang menjadi asas bagi pencapaian ataupun tahakkuk bagi an-nafs ar-rabbani, jiwa ketuhanan, iaitu tauhid dan ubudiyah. Semua Rasul alaihi wassalatu wassalam diutuskan dengan membawa tauhid dan ubudiyah. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Anbiya ayat 25, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni."
Dan kami, kata Allah, tidak mengutus seorang Rasul pun sebelum kamu, hai Muhammad, melainkan kami wahyukan kepadanya bahwasanya tidak ada Tuhan melainkan aku, maka sembahlah olehmu sekalian akan aku. Jadi semua Rasul, kata Allah, bukan saja engkau, hai Muhammad, tapi semua Rasul sebelum kau, semuanya kami utuskan dengan seruan yang sama. Yang pertama, Tauhid, iaitu menegaskan La ilaha illallah. Kemudian seruan yang kedua, Fa'buduni, hendaklah kamu menyuruh umatmu supaya menyembahku. Kemudian dalam surah An-Nahl, Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan yang sama juga. Yunazzilul malaikata birruhi, dialah yang menurunkan para malaikat birruh, dengan wahyu. Min amrihi, yang mengandungi perintahnya. Ala may yasha min ibadih, menurunkannya kepada siapa yang dia kehendaki di antara hamba-hambanya, iaitu para rasul. Iaitu di mana dalam wahyu yang diturunkan kepada para rasul itu mengandungi perintah agar anziru, hendaklah kamu semua, wahai para rasul, memberi peringatan kepada umatmu bahwasanya tidak ada Tuhan melainkan aku. Anziru annahu la ilaha illa ana fattaquni, maka hendaklah kamu bertakwa kepadaku. Pengutusan para rasul secara berturut-turut demi tujuan yang paling tinggi ini, yakni menyampaikan kepada manusia tauhid dan juga ubudiyah, menunjukkan urgensinya, yakni urgensinya yang sangat besar. Terjemahan pada ahammiyatuhu al-kubra, menunjukkan kepada kepentingan tujuan tersebut yang sangat besar. Sebagaimana menunjukkan bahawa penyimpangan darinya, yakni dari tauhid dan ubudiyah, merupakan hal yang terus berlangsung dilakukan manusia sehingga menuntut adanya pembaharuan dari waktu ke waktu. Maknanya tajdid, pembaharuan daripada Rasul demi Rasul itu yang diturunkan oleh Allah SWT. Semua mereka itu ditugaskan oleh Allah untuk mengembalikan tauhid dan ubudiyah yang telah ditinggalkan oleh manusia apabila mereka jauh daripada Rasul yang sebelumnya. Tak kala mengutus Nabi Muhammad SAW, Allah menurunkan kitab tauhid yang menjadi mukjizat abadi sehingga umat manusia tidak memerlukan lagi utusan Rasul yang baru, iaitu Quran. Jadi dengan ada Quran yang mana Allah Ta'ala kekalkan Al-Quran ini sehingga hari kiamat, maka risalah tauhid yang dibawa oleh Nabi Muhammad itu kekal. Sebagaimana Quran, kekalnya Quran itu menyebabkan tidak ada Rasul yang baru yang diutuskan oleh Allah setelah baginda. Tetapi umat Islam berkewajipan menyampaikan. Cuma siapa yang akan sampaikan Quran itu? Iaitulah tanggungjawab umat Islam. Dan setiap Muslim berkewajipan yang menghunjamkan, yakni menanamkan nilai-nilai tauhid dan ubudiyah ke dalam hatinya. Jadi tugas kita dua lah. Yang pertama, menjadi mata rantai kepada Nabi kita Muhammad SAW dengan menyampaikan Quran pada sekalian manusia yang lain, dan teras Al-Quran adalah tauhid dan ubudiyah. Dan yang keduanya adalah kita sendiri perlu menanamkan sedalam-dalamnya nilai-nilai tauhid dan juga ubudiyah dalam hati kita. Dalam arti kita hidup dengan mentauhidkan Allah, menjauhi syirik, sama ada syirik akbar atau syirik asghar. Yang kedua, kita hidup untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya tauhid dan ubudiyah adalah permulaan, pengakhiran dan juga pertengahan dalam hak setiap manusia. Ini kewajipan setiap manusia dan hak setiap tindakan. Mana kewajipan kita dan juga setiap tindakan kita memang awal, akhir dan juga pertengahan semuanya mesti berlandaskan tauhid dan ubudiyah kepada Allah. Oleh sebab itu keduanya, yakni tauhid dan ubudiyah,
Ibarat air bagi makhluk hidup, ibarat udara bagi manusia, dan ibarat ruh bagi kehidupan yang merasuk hingga ke dalam bahagian-bahagian dan seluruh organ, ke dalam berbagai tujuan dan amal perbuatan. Dari sini maka para hamba Rabbani menganggap fokus pada nilai-nilai ubudiyah dan tauhid merupakan misi utama bagi mereka dan tugas tertinggi di sisi mereka. Jadi sebab itu diungkapkan dalam surah Al-Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah kami menyembah, dan juga hanya kepada Engkau dan kami memohon. Dan Imam Al-Ghazali mengungkapkan kehidupan kita ini mesti berpaksi kepada tauhid dan tawakal. Itu iyyaka na'budu itu tauhid, dan iyyaka nasta'in itu tawakal. Dan sebab itu dalam ayat yang lain Allah Ta'ala menyebutkan fa'budhu wa tawakkal alaih. Beribadatlah kepadanya dan bertawakallah kepadanya. Jadi seolah-olah iqrar kita di hadapan Allah, iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau kami mohon pertolongan. Maknanya adalah hanya kepada Engkau kami bergantung. Kami bergantung kehidupan kami, atau kami bertawakal, menyerahkan kehidupan kami. Jadi tawakal ini adalah buah daripada tauhid. Jadi orang yang benar-benar mengesahkan Allah, maka pasti dia akan bergantung kepada Allah. Sesungguhnya ubudiyah di sisi mereka, yakni di sisi orang Islam, orang yang benar-benar mukmin dan Muslim, merupakan maqam yang tertinggi. Maqam yang tertinggi secara mutlak. Tidakkah anda melihat penyebutan sifat ubudiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada berbagai maqam yang tertinggi? Jadi sehingga Nabi Muhammad SAW sendiri pun Allah Ta'ala menyebut dia sebagai Abdullah dalam Quran. Tidak sebut Muhammad. Sebaliknya disebut dengan maqam. Tidak disebut dengan nama, tapi disebut dengan maqam dia. Contohnya ketika Allah Ta'ala menyebutkan tentang Isra'. Allah tidak menyebutkan Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Tapi Allah Ta'ala sebut Subhanalladzi asra bi abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya pada suatu malam. Jadi Allah memanggil Nabi Muhammad itu dengan hamba-Nya, dengan maqam dia, bukan dengan nama. Kemudian begitu juga dalam surah Al-Kahfi, tak kala Allah menyebutkan tentang Quran diturunkan kepada Muhammad, Allah tidak menyebutkan Alhamdulillahilladzi anzala ala Muhammadin. Tetapi Allah menyebutkan Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kepada hamba-Nya, yakni Nabi Muhammad SAW, Al-Kitab, yakni Al-Quran. Walam yaj'al lahu iwaja. Apabila sifat ubudiyah Rasulullah SAW disebutkan pada peristiwa Isra' dan Mi'raj dan dalam kaitannya dengan penurunan Al-Quran, maka hal itu merupakan pemberitahuan bahawa ubudiyah adalah status yang besar, yang benar bagi manusia di hadapan Allah. Bahkan Al-Masih, jadi Nabi Isa sendiri pun, sebagaimana direkod oleh Al-Quran dalam surah An-Nisa 172, lan yastankifal masihu ayyakun abdan lillahi walal malaikatul muqarrabun. Al-Masih, yakni Isa, sekali-kali tidak enggan menjadi hamba bagi Allah. Mana mereka sentiasa bersedia untuk menjadi hamba bagi Allah, dan tidak pula enggan malaikat-malaikat yang terdekat kepada Allah. Semua mereka redha dengan maqam ubudiyah itu. Ubudiyah adalah makrifah kepada Allah. Ini penting. Jadi bila kita sebut ubudiyah, kita nak mencapai maqam ubudiyah ini, kata pengarang kitab kita ini ada 3 ubudiyah. Yang pertama, makrifah. Ubudiyah adalah makrifah kepada Allah, ibadah kepadanya, dan perilaku suluk yang sesuai dengan petunjuknya. Ini makna ubudiyah. Jadi kita untuk mencapai maqam ubudiyah ini, yang pertama, kita mesti kenal Allah. Yang kedua, mesti beribadat kepada Allah. Dan juga mesti kita membentuk, dipanggil perilaku kita, suluk kita ini
sesuai dengan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun kita menjalani kehidupan kita sebagai hamba Allah. Seorang Muslim sentiasa peningkatan pada ketiga hal ini. Jadi kita hendaklah sentiasa meningkatkan makrifah kita, meningkatkan ibadah kita, dan juga meningkatkan suluk kita sesuai dengan petunjuk Allah. Perjalanan hidup kita sesuai dengan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi 3: makrifah, ibadah, dan juga suluk. Jadi insya-Allah kita sambung lagi dalam bacaan berikutnya. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.